Dari satu pembelian ini saya dapat satu grinder hopper single dose yang bisa di push, one push. Ini untuk mempermudah mengeluarkan sisa-sisa partikel kopi yang ada di dalamnya. Jadi memungkinkan untuk kita menggiling biji kopi menghasilkan sesuai sama yang kita masukkan di awal. Dapat satu brush sama dosing untuk portafilter sendiri, dapat ring juga. Untuk grindernya sendiri kita bisa lihat seperti ini. Untuk areanya sendiri, area burunya di sini seperti ini. Dia berbahan metal ya, licin. Biji kopi jadi lebih mudah masuk. Cuma mungkin ada sedikit area yang lumayan sempit. Untuk biji-biji yang terlalu besar mungkin ya ada biji yang nggak bisa masuk. Tapi jarang sekali itu terjadi, dan menurut saya sampai saat ini nggak ada masalah setelah pemakaian 3 minggu ini. Untuk ininya sendiri kita bisa buka untuk pembersihan, bisa kita tutup lagi. Grinder ini bisa disetting untuk speednya, kecepatannya maksimal di 1900 rpm. Oke, kita mulai dengerin suara mesinnya. Sangat halus ya teman-teman ya. Kalau kita tambahin lagi masih cukup halus, ya kedengeran. Review pemakaian grinder single dose dari Vesper T64. Kali ini saya mau bahas gimana sih tentang grinder ini, dari ukuran gilingan, hasil gilingan, sama kecepatan gilingan, dan fitur-fitur kecilnya. Grinder ini cukup nyaman untuk pemakaian harian atau industri kecil. Kesulitan-kesulitannya mungkin hanya di persiapannya aja, karena kita harus nimbang satu-satu untuk bikin kopinya. Kalau untuk manual brewing enak, kalau untuk espresso juga lumayan enak. Kita lihat dari ukuran gilingan, hasil gilingannya aja. Ini di angka nomor 5, ini di gilingan nomor 25, ini 45, dan ini 65. Nanti teman-teman bisa geser-geser sesuai dengan kebutuhan teman-teman sendiri. Mungkin kalau di nomor 5 ini agak lebih halus dari espresso pada umumnya, nanti bisa kita kasarin lagi di nomor berapa. Kalau untuk manualan, filter dan segala macam, teman-teman bisa ambil di sini. Kita lihat hasil gilingannya ya, partikelnya cukup seragam, tapi kalau saya rekomendasi lebih cocok untuk espresso. Tapi kalau teman-teman untuk meminang satu grinder ini buat di rumah atau untuk kebutuhan produksi, teman-teman bisa sesuaiin sama fokus teman-teman aja di sini. Kita mulai giling 20 gram untuk bikin espresso. Kita giling di RPM 1500 di gilingan nomor 6.